Le monastère de Saint Cyrille de Rogojic a été construit vers 1140 par le prince Tchernigov Olgovich. L'église fortifiée servait à la fois au culte et à la défense des abords de Kiev. Cette église est construite dans le style byzantin en croix, avec un naos entouré de quatre piliers et surmonté d'un dôme. À l'ouest, le narthex ou hall d'entrée. Qui était réservé aux catéchumènes. À l'est, le saint des saints, réservé aux prêtres et séparé du naos par l'iconostase. Les murs sont entièrement couverts de fresques datant pour la plupart du XIIe siècle. just follow En 1240, l'église fut pillée et son plafond détruit. On l'abandonna pendant 300 ans. Reconstruite au XVIe siècle, on lui ajouta les coupoles et le crépi blanc dans le style baroque ukrainien, mais l'intérieur resta inchangé. Au XIXe siècle, Mikhaïl Vroubel construit l'iconostase avec des marbres italiens de différentes couleurs et réalise les icônes à Venise. Il participe aux restaurations des fresques murales dans le même style et selon la technique du plâtre humide comme à l'origine. 800 mètres carrés de fresques dont certains thèmes sont très rares dans le monde orthodoxe comme l'ange qui enroule le ciel ou sont parmi les plus anciennes connues. Cet édifice, comme la cathédrale Sainte Sophie, est le seul édifice religieux de la Rousse de Kiev qui ait survécu jusqu'à nos jours. Il est inscrit au patrimoine de l'UNESCO.